dito sa sakyanan, ma'am. Wala, naka-carton siya. Para sa imo ha. Ang sender ani, ma'am, ang napadala ani na siya mensahe para sa imo ha. So ako sang basahan, ma'am ha. Hi, Mamang. Happy birthday to you. Here is a gift from us. Hope to see you very soon. We love you. So mo na ang iyang mensahe, ma'am. Karon ma'am, unsa man imuhang ano ma'am? Unsa imuhang message para sa sender, ma'am? Eh buksan ako na karon. Unsa man imuhang tubag ato? Salamat. Salamat. Salamat lang eh. Ay, salamat lang. Okay na, moro to, ma'am. Mora. Ano ang gabalugod sa mora to? Moro to, thank you. Mag-ganti si ma'am. Okay na. Ako yung maguglabag ko din. Ay, okay. Sige ma'am. Ready na ka, ma'am? Ma'am, ready na ka ka? Akong buksan, ma'am. Ready na ka, ma'am. Kita hindi mo ha. Pati sa ma'am ha. Pwede ka dito, ma'am. So, mo ni ma'am. Birthday surprise sa yun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Yay! Salamat! Happy birthday, Mama!